Que Dieu vous bénisse richement. Amen. J'espère que vous êtes dans l'expectative. Amen. Certains se demandent qu'est-ce qu'il va dire. Est-ce qu'il va pas casser la convention? Amen. Non, ça ne sera pas cassé. Amen. Que Dieu vous bénisse richement. J'ai une inspiration. Sois attentif aux paroles de Melchisedec et comprends la vision de résurrection. Amen. Et mon sujet, quand l'amour se lance, il doit avoir une manifestation de Joseph perfection, sinon il n'y a pas d'enlèvement. Amen. Je tire mon sujet directement de la prédication de Joseph Coleman. Joseph perfection manifesté. Joseph perfection plutôt libère le Saint-Esprit lui-même le 7 octobre 1990. Frère Coleman dit, Joseph signifie la pierre des fêtes, la parole sémence, la sémence parole. Voilà ce que Frère Branham a dit. Maintenant, placez cette sémence de Joseph perfection, la parole pierre des fêtes, dans la bonne terre. Dans cette saison, le temps de la parole épouse. Voyez-vous ce qui arrive dans cette saison, au temps de la moisson? Il doit y avoir une manifestation de Joseph perfection, le reflet de Jésus-Christ. Sinon, nous n'irons pas dans l'enlèvement. Vous dites amen. Il doit y avoir une manifestation de Joseph perfection dans votre cœur, dans votre âme, dans vos vies. L'amour de Dieu s'élancera vers vous sous la forme d'un don, un ange, qu'un type ministère. La parole s'ouvrira, des conventions se feront, la puissance de Dieu sera sur vous. Vous serez tellement oint par la parole, frère. Mais il doit y avoir une manifestation de Joseph perfection. Alors dans l'ordre de Dieu, de la parole, et dans l'ordre de Dieu, de la révélation, la rédemption, il y a une partie révélation, il y a une partie manifestation. Dieu révèle sa parole par des ministres. Ils interprètent la parole par révélation. Mais quand la parole commence à se former dans un homme, il y a des tests et des épreuves qui viennent. Il a fait exactement avec Marie. Quand l'ange a révélé que tu es bien-aimé Marie, tu auras un enfant. Toi, tu amèneras le Messie sur la terre. Elle était tellement en feu. Elle criait Hosanna. Parce qu'elle venait de Dabou, elle était en feu. Amen. Elle écoutait des bandes. Regarde ce que le pasteur dit. Comment l'onction est tombée. Amen. Mais quand Marie, l'ange, a commencé à descendre sur elle pour former l'enfant, alors les critiques, ses sœurs, ses cousines, partout. Amen. Pourquoi? Parce que le bébé esprit se formait. Il y avait une saison pour la révélation du bébé. Amen. L'amour de Dieu manifesté, frère Branham dit, Jésus était l'amour de Dieu sur la terre. Et comme le pasteur leur dit, l'amour de Dieu c'est Dieu. Emmanuel, Dieu avec nous. Un homme Dieu sur la terre. Vous dites amen. Dans son amour, il veut adopter des gens. Alors quand Dieu a envoyé son amour par un ange, il y avait un temps où l'ange a tourné pour vous dans des conventions. Vous l'avez entendu. Vous avez été bénis. La parole vous ont amen. Mais directement après, il aura une formation et des tests. Et ce bébé qui commence à être formé en vous, frère, vous devez savoir qu'il y a des démons de l'enfer qui veulent tuer ce bébé. Il y a assez de démons de l'enfer qui sont alertés ce soir. Quand ils t'entendent dire Amen, Hosanna, ils ne vont pas rester tranquilles, mon ami. Laisse-moi te dire la vérité. Voilà pourquoi il a dit celui qui vaincra. Celui qui vaincra. Celui qui vaincra. Je lui donne ma parole, je révèle le mystère, j'ouvre le livre, j'organise des conventions, l'amour se lance, je pardonne, le trône de miséricorde, je dévoile mon mystère, amen. Mais après il doit combattre, parce que les démons t'attendent à la sortie. Ton rubis compte. Dans la saison de la révélation, Satan peut être tranquille. Et il te regarde entendre la parole. Mais Satan sait que la manifestation provoque un opprobre. L'opprobre à cause de la parole. Amen. La honte, les persécutions. Pourquoi? Parce que Christ va se former en toi. Tu prendras des décisions. Tu vas te séparer des amis. Les païens, les amis, quelque part, le monde, le péché.
Ton copain qui t'attend dehors pour te dire je t'aime, tu vas couper avec lui. C'est une manifestation de la vie vécue. Tu dois te mettre à genoux pour prier. Tu dois jeûner. Tu dois écouter les bandes. C'est une manifestation de la vie vécue. Tu dois venir aux réunions, dans toutes les réunions. Tu dois respecter le pasteur. Tu dois pardonner les frères. C'est une manifestation de la révélation prêchée dans la convention. Et là, les démons t'attendent. Mais je bénis le nom du Seigneur que en 2019, vous n'allez pas retourner. Ce n'est pas 2016, ce n'est pas 2017, ce n'est pas 2012. Mais maintenant, le ministère de l'Esprit est ici. Maintenant, les anges vont t'accompagner à la maison parce que la parole est mûre en vous. Parce que l'ouverture de la parole est de votre cœur. Parce que maintenant vous êtes élevés, frères et sœurs. Et que Dieu vous a oint dans cette convention pour manifester Joseph la perfection. Il doit y avoir une manifestation du bébé Esprit Christ qui se manifeste. Amen. Et la manifestation prouve que vous êtes l'épouse Oméga. La Bible dit que Jésus existait en forme de Dieu. Est-ce que vous dites Amen? Dans le livre des Philippiens, Amen. Mais Jésus n'est pas resté en forme de théophanie seulement. Dieu l'a crié, le Logos, la parole. Il a apparu, il a disparu dans l'Ancien Testament. Mais il devait se manifester dans la chair. Et le corps dans lequel Jésus se manifestait, c'était une petite église appelée Marie. Et ce soir, vous êtes le corps dans lequel il va se manifester. Vous n'êtes pas l'épouse, mais votre âme a été choisie pour que l'épouse se manifeste dans votre âme. L'épouse, c'est la parole pierre des fêtes. L'épouse, c'est le nom du livre. L'épouse, c'est les gemmes, les pensées gênes, les pensées rachetables qui étaient en Elohim depuis la fondation du monde. Mais quand Dieu choisit un corps, le corps va supporter l'opprobre. Dites Amen. Oh non, pasteur, j'ai des problèmes, je ne sais pas ce qui m'arrive. On a quitté la convention, mais ça va pas. Je me retrouve pas, amen. Il doit avoir une manifestation dans les douleurs. Tu ne te prépares pas pour le baptême du Saint-Esprit. Tu ne te prépares pas seulement pour avoir des vertus. Tu te prépares pour un enlèvement. Dites amen. Cela veut dire que le monde dans lequel tu es né, tu dois le quitter. Et Satan ne veut pas que tu quittes ce monde. Il veut que tu restes dans le monde. Parce que tant qu'un homme est vivant, Satan peut le combattre. Mais quand tu traverses le rideau du temps, Frère Branham dit que c'est le moment le plus glorieux de ta vie. Parce que le corps dans lequel tu vas, Satan ne peut plus l'attaquer. Mais il veut que tu sois dans ce corps. Mais gloire soit rendue à Dieu. Le 7e sommet fait autant. Et ce soir, le 7e sommet est dévoilé. Dites amen. Monsieur est là pour que Jésus-Christ se reflète dans l'épouse. Pourquoi? Parce que l'heure est venue, amen, où vous allez provoquer la résurrection. Tu vas pas le provoquer par tes amens. Tu vas pas le provoquer par ta présence dans une promotion. Tu vas pas le provoquer par ton appartenance dans une assemblée du message. Parce que les églises failliront. Parce que le lieu d'adoration, ce n'est pas une assemblée locale. Le Branham Tabernacle n'est pas le lieu d'adoration. Mais tu vas le provoquer parce que vous adorez dans l'ange. Et j'enverrai mes anges vers vous. Je mettrai mon nom dans l'ange. Et ce nom est une nature de Joseph qui vient vers toi. En tout terme, quand tu vas naître dans la foi, la douleur, tu vas mourir net. Vous rentrez dans l'ange par cette vertu née en vous. Et vous commencez à adorer le Père par la nature qui est en vous, qui adore la nature du Père. Qui va ramener Branham? Ce sont tes amen, non. Avant toi, les gens ont dit amen. C'était prière, non. Avant toi, ils ont prié. C'est des miracles, non. Avant toi, il y a eu des miracles. Mais qu'est-ce qui va les ramener? Cette foi vivante dans l'épouse va ramener des théophanies sur la terre. Dites amen. Dites amen. N'ayez pas peur maintenant ce soir, parce que Dieu t'aime, il t'a amené dans cette promotion. Et je te dis, frère, que les voix commencent à entrer en toi. La voix parole, entends-toi amen. Quand tu dis amen, alléluia, de manière invisible, l'esprit entre toi. Il se voit en toi, une onction de ton âme. Je ne viens pas de la terre. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, ce n'est plus moi qui parle, mais les vertus qui parlent en moi. Une voix vivante pour pardonner, une voix vivante pour aimer, pour être tempérant, patient, amen. Comprendre ton frère, ne pas entrer dans la folie. Une voix qui vit la piété, amen. Et ce sont ces voix paroles qui ramènent la vie des théophanies.
Je ne te dis pas cela pour que tu aies peur. Je te demande pas de regarder tes erreurs et tes fautes. Je te demande de comprendre la vision et de l'intelligence, mon bien-aimé Daniel. Nous nous retrouvons dans Daniel 19. Mais souvenez-vous que dans Daniel 5, la grâce de Dieu est venue à Daniel. Il a commencé à interpréter l'écriture sur le mur. Et la parole de la promesse a dit à Daniel, Daniel, quand tu vas interpréter l'écriture sur le mur, tu seras à la 3e place du royaume. C'est qui est la 3e phase, place en crise. Tu verras des anges quelque part. Daniel était heureux. Ils lui ont donné des présents. En 2011-2012, il était tellement content. Les écritures au mur, c'est des membres d'église, n'ont pas les théophanies. Amen. Daniel 7, 8, 9. L'ange vient dire, Daniel, tu es bien-aimé. Maintenant, sois attentif aux paroles de Melchisedec et comprends la vision qui est dans ton âme. Ce n'est pas pour aller condamner ton frère. Ce n'est pas pour te sentir meilleur que lui, mais il doit avoir un reflet. Il lui a dit ça dans Daniel 9, pas dans Daniel 5. Oui, pasteur, le 3 octobre, les anges sont venus. Les écritures mûres, Julian Brunel. Oui, nous avons fait des batailles, c'est très bien. Il fallait interpréter l'écriture mûre dans Daniel 5. Parce qu'on voulait tuer tous les magiciens. Daniel allait tuer. C'était une condition de vie ou de mort. Il fallait combattre. Parce que l'apôtre est parti. Des démons sont dans l'inspiration, frère. Et s'il y avait un temps de bataille. Mais la bataille est terminée. Maintenant, c'est le temps de combattre Adam pour la foi, le 3e pur. Combattre pour gravir la pyramide. Ton frère n'est pas ton ennemi. Ta sœur n'est pas ton ennemi. Mais ton ennemi, c'est toi-même. Celui qui t'empêche de prier. Celui qui t'empêche de prier. Tu vas te regarder. Tu vas te tuer. Tu vas te suicider. Je meurs à moi-même pour pardonner mon frère. Pour pardonner ma sœur. Je meurs à moi-même pour vivre la parole. Manger la parole. Méditer la parole. Je suis fatigué. Tu n'es pas fatigué. Dites amen. Tu n'es pas fatigué, tu vas prier, tu vas méditer, tu vas jeûner, tu vas naître dans la foi, la vertu, la connaissance, jusqu'à cette foi vivante. Que le nom du Seigneur soit béni. Amen. Amen. En mai 2011, l'ange du Seigneur est venu en fait Coleman. Il a montré les photos de l'arc-en-ciel dans le ciel. Dites amen. Le même Dieu qui a donné les photos de la nuée dans le ciel est revenu le 8 mai et le 11 mai 2011. Il a dit l'arc-en-ciel qui a été placé dans le ciel. Ce n'est pas que Coleman doit sortir, mais c'est pour montrer à mon épouse qu'elle doit ajouter. Donc vous avez la photo de la nuée, et la nuée est venue en forme de pyramide. Mais Dieu est revenu en 2011, il vous montre la photo de l'arc-en-ciel, qui a une alliance éternelle entre toi et Dieu. Parce que votre théophanie est formée de l'arc-en-ciel. Et les 7 esprits ont formé un corps parole, qui est votre représentation dans le ciel. Et dans l'enlèvement, vous partez rencontrer une théophanie, frère. Mais avant de la rencontrer, l'arc-en-ciel de votre théophanie s'est reflété dans le ciel pour vous dire à vous qui doit avoir la vie arc-en-ciel de Joseph en vous. Je crois que l'heure est venue. La saison est arrivée, frère, où cette vie arc-en-ciel va entrer dans votre âme. Je crois qu'aucun démon ne va enlever cette vie, parce que c'est Dieu qui a mis une sémence sur votre cœur. Et cette sémence ne faillira jamais. Aucun démon ne peut la détruire. La dynamique va tomber sur la sémence. Il va la faire vivre dans cette saison, frère. L'heure est venue où la gloire de la Shekinah va manifester la vie de Dieu en vous. L'heure est venue, frère, où vous allez tailler le diable, vous allez naître de nouveaux frères. L'heure est venue, frère, où vous allez tirer parole sur parole. Je veux les vertus, je ne veux pas l'église, je ne veux pas les amis, mais je veux être adopté. Donne-moi cette montagne, donne-moi cette montagne. Vous allez regarder les démons, regardez le diable, Satan, démon de l'enfer, démon de ces sort de moi. Donne-moi cette montagne, donne-moi les vertus. Vous allez combattre, parce que vous avez combattu depuis la fondation du monde et aucun démon n'a pu te stopper. Et l'heure de la bataille est arrivée. Pas n'importe quelle. Arrête de chercher les écritures mûres. Arrête de chercher les citations pour prouver que l'écriture mûre est la vérité. Ce n'est pas le temps. Ça, c'est dépassé. Même si tu ne prouves pas par des citations, Dieu sait que c'est la vérité.
Satan sait que c'est la vérité. C'est les démons qui sont embrouillés. Dieu ne t'a pas demandé ce travail. Parce que la manifestation de ta vie arc-en-ciel va interpréter que Coleman a dit la vérité. C'est pas par tes citations. Dites amen. Il prouvera la puissance plus élevée par des croyants par le parler. Des croyants nés de nouveau. Et quand les païens, même les démons vont reconnaître que non, ce sont les enfants de Joseph. Dites amen. Quand ils verront la vie de Dieu vivre en vous, quand ils verront ta marche, ton comportement, ton pardon, même le démon le plus noir, dans l'enfer noir, va dire celui-ci, éloignez-vous de lui. On connaît Paul, on connaît Jésus, on connaît Branham, on connaît Coleman, on connaît le pasteur Élie Amion, on connaît le pasteur Enoch, on connaît le plus de Côte d'Ivoire. Mais toi, qui es-tu? Parce que Satan sait qui vous êtes, il sait ce qui est en toi, les démons savent ce qui est en toi, et c'est Dieu qui a mis la vie en toi. Vous avez l'éternité en vous, et ce soir tu ne mourras pas, mais tu vas vivre pour être adopté. Je te le dis dans le nom de Jésus. L'ange est dans cette salle, il n'est pas ici pour jouer, mais il est là parce que c'est le temps de l'adoption. Quand Dieu déverse sa vie, l'éternité, la gloire de Dieu, les sept esprits arc-en-ciel, le baptême de feu dans votre frère. Voilà pourquoi Satan ne peut pas stopper le baptême de feu. Aucun démon ne peut le stopper. Ce soir, tu seras rempli. Que tu le veuilles pas, que tu le crois, que tu le crois pas, que tu le comprennes, que tu le comprennes pas. Avant la fondation du monde, il t'a baptisé dans le Logos. Et ce soir, Père, tout est prêt. Que le feu tombe. Que le feu tombe, que le feu tombe, que la dynamique tombe. Appelez-le et il viendra.